Abatuura aba bebembirwe abeebembezi baabo abari omukuru w'ekyaro ky'Omuruka hamwe n'ow'egomborora bagyemeserezibwa okweyiguriraho omuhanda bwanyima y'okugyezaho kugamba n'omunyamahe ogu akaguma nabehuzya. Abatuura nabo bayoreka obutashemererwa ahabw'okuzitirwa kw'omuhanda gwabo. Oruguudo oru niinye naarutembwire n'omushaija wangye na barushuura omugyenzi barushuura niitwe twatembwire oruguudo oru niitwe motoka ku eriize twatema ebitookye motoka ekehikire aha n'owa barushuura niitwe twarutembwire omushaija wangye na barushuura aba abaana bakaba batakazairwe. Nkahika kunuya 86 kwezi kwa 11 ebiro 2 nkasanga oruguudo oru niruraba aha niruhika omwami barushuura niyo siteegi yabaire eri bakupakirira ebitookye. Oruguudo rwaguma aho rwaguma niturabamu buri kimwe kyona nikikorwamu n'omwani bakaba bagurabya aha kwonka ku twaba turi aho oruguudo baguma nibarufunza nibarufunza. Mbwenu itwe kutubwine abaana barenda kutwimutsya ngu tubone oruguudo turabemu twahurira twakikoneramu kandi abantu b'okufa okwo eruguru nitubeekorera aha mutwe n'abandi babura ab'okubeekorera. Ndi enzarwa y'aha kyaro aha, nkuriire aha kyaro aha, abanyabuzaare boona turi aha mpaha n'owaitu. Mbwenu nituhurira enaku n'okushaasha kuhango munonga aha mwana waitu ou tushomeise akakurra omu mikono yaitu akajwara eidaara ry'obwa lefutinanti w'omusirikare akagaruka akaita oruguudo rwaitu. Nitushaba ku hakuba hariyo abanyabuhwezi abarikutusingaho aha madaara batuyambe batuhwere omwana ogu arekye kuteganisa ekyaro. Ori mukuru w'entebe y'okubanza ahabw'ekyaro yashoboorora oku enshonga ebaire bamazireho obusingye. Hati omuhanda gubaire gufiire kwonka hati itwe nk'abataka twikirizana na bakama bangye twagwigura omu butongore. Mbwenu we orikuza kugaruka kugukinga naija kutushobora kandi hati nitubaasa kwija kwesaringa turwane nawe kwonka titukwenda kurwana nitukuuma obusingye. Nka LC itwe omurimo gwaitu n'okureba ngu abantu n'ebintu byabo byakuumwa. Mbwenu ekyo tukikozire omuhanda birabire ahagati y'enanka y'omuhanda erizooba abataka boona baikirizana ngu bagwigure kandi gwigurwe. Mujuni Kaheru ori chairman w'entebe ya kashatu ahabw'egomborora ya Nayamuyanja yashoboorora oku agyerizeho kugamba n'omunyamahe ogu yabura kubyetaho nikwo kucwamu okwiguraho omuhanda aha mpaka. Ngira ngu reka ori obu ari omusirikare aije orugyenzo oru turwihemu. Kwonka yanteerera esimu shaaha 7 z'ekiro. Yangira ngu yaaza neehabire ei naanagamba Bombo kwakiira ebijwaro by'abasirikare. Ati tindiho omwe ndinde omu wiikendi. Kandi titukubaasa kugira ngu turekeho ebyo ebintu ngu tutegyereze ahu ariizire. Kuba noogira ngu biri ahu bibaire biri tukagize nka tumutegereze. Kwonka hati n'obu haakwiza empumi neegira ki? Mbwenu twaza kubyihamu tubimuteere hariya. Kandi ekindi eki naamugambira, naamugambira ngu ekizu ky'empunu nakyo akihemu. Amasimu g'omunyamahe agarikumanywa yaaba atarikugakwata ahu twakorera amakuru aga. Gashakwa Ian Akankwasa ahabwa Tayari West.